Nws thiaj li ntsia mus pom ua li cas muaj ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj ua luaj li. Thaum no yawg laus Tuam thiaj li xav ua ob peb siab, nws xav tias nws yuav mus los tsis mus. Thaum no yawg laus Tuam thiaj txiav txim siab mus nrog tus hluas nkauj ntawd ua los voos rau tom txoj kev. Thaum no yawg laus Tuam nws pom tus hluas nkauj, nws mus nrog tus hluas nkauj ua los voos. Tus hluas nkauj ua thaj no thaj tod thaj pem, thaum nws ua thaj los taw rau ntawm nws pob tw lawm, yawg laus Tuam nws thiaj li tau, txawm li cas los yawg laus Tuam yeej yuav tsum tau ua raws ib yam nws lawm. Yawg laus Tuam thiaj li tau taw tes mus rau ntawm nws lub pob tw. Thaum ntawd nws rov qab muab nws tej txuj los tua nws dua, tab sis nws kuj tseem nyiaj au tes thib ob thiab ua rau nws vau hlo. Thaum no txiv huab tais Yaj Kim Feej thiaj thau kiag nws rab ntaj los mus twb kiag.